Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu abbar aiccí kissú hotá hoibolla buli. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Video re saiyóre hók adde batilore forok gorí faradde tálla. Ar kissú kissú maincé saá, mani dhoilla bodhoilla hoibolla. Tóile gotá haliyar video r mazé ziyán niki hotá hoiyí, hotá híinor mazé kissú báiyaindóttun bicí gom laiggé, sóiyi hotá de tálla. Ar duwá báiyottún bicí hóraf laiggé. Cúkuriya, báiyain edún wari uddúa, Allah toufik douk, sóiyigán buzibálla. Toi aijjar tarík óibode 22 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yó aiccí de añí Bangladecór babute kissú hotábattá hoiyúm. Kiyá? Yían añárar facór dec de tálla, dhákor dec de tálla, añára zaiyóre éçe Rohingya koum ókkol ze honó thaimot añára zaiyóre hozom ói faridde yíanolla. Bangladecór uore ekkán honó ekkán zodi akromon ói tákile, Bangladecór musolmanor uore honó ekkán zodi akromon ói tákile, bicí dil hañde nizor decóttunare Bangladecóre muhábbot bicí lage. Kiyólla? Ze honó thaimot zaiyóre añára Bangladecór mazé hozom ói faridde tálla. Kessú sára zaiyóre añára hozom ói faijjí. Toi ehón ekkána goríyore Bangladecór mazé e noiya hókumot ibá one time hókumot boiyóre kessú hórkot goijjé de yíanot, baade hórkot ziyán goijjé yíanottún baade arekkán hórkot Bangladecór mazé dahá zadde yíanot, Bangladecór uore añárattúno insaniyot hísafe añárattúno abas tulón bicí foroz óiye. Zok, añáráre goijjé de, añáráre gorédde, yiánoré ittar félai rakó. Añáráttu ehón ki hoó, ki gorá foredde, zibá niki Mok teres, Mok bagi asé, íbaye onorá, íbaye ki ki hoiyé, boktita ki ki diyé, iín onorá fúinno né? Añí ekkána gorí fúinni, noiya video faiyí diriya. Mogor fuain éçe asé de iín. Onoráre añí kiliyar goríyore, aziyar video yíanor mazé kiliyar goríyum. Éçe asé de ziín niki asé giyé, kúci zahér gorér, nas gan gorér, faní kélar. Iín sóñço óite dhoóñr óiye de, maar feçottú óiye de Bangladecót. Ítara e kúci yían, e Mogor bouthá yían Bangladecór ékule gañribólla ítarattú hímmot no de, ítara hímmot no fa, gorí no fare. Tóile cúzuk ibár mazé, cúzuk ibár mazé Bangladecór mazé bouthá gari aiccé de yían hoódde. Ó Bangladecór pablik báiyain ókkol, onorá zodi no buzíleyó, añára kessú kessú buijjí, yíanolla onoráre, onorá Bangladecór pablik ókkol, añára Rohingya koumor holizar thukura de tolla. Aziya onoráre yián buzái diya foredde, ítara hímmot gorí no fare yar age. Ehón Bangladecór hókumot loiyóre, onorár decór hókumot loiyóre, ítarar modot loiyóre, Bangladecór uore bouthá gañri faijjé de hoódde. Tóile ítara hoddúr dára, Moge hoddúr dára fain gorédde yían onorá kessú kessú malumat gorí faribá, icára bicára no buzíleyó. Zibá niki Bandorbonor birbadul asé, beggúnor zimmadar óiye de íba. Íbare ki banaiyó, ki banaiyé? Bangladecór hókumote MP banaiyé Mok uggúare. Mane, taráre nationality diyé, tuáñrar fuainná fuainná. Tarforó aijjó no moredde, ítara Feni foijjonto Bangladecóre dui tura goríbolla bóli Mok iíne plan loiyé dé. Ó Bangladecór am pablik báiyain ókkol, Bangladecór am pablik báiyain, onorá úñciyar ó. Bangladecót zibá niki ehóno hókumot asé, ibáye kessú nogoríbou. Ibáye Hasinattún Amerikane zaga maiggé dé, no de dé, deikkó to. Tóile hókumot ibáye di félaiyé, di félaibóu Amerikanoré zaga. Tóile Amerikanoré zaga don mani Rohingya koumoré kiliyar gorí hótom gorón. Hotá buzí faijjó né? Tóile Rohingya koumoré hótom goríyoré Bangladecór Feni foijjonto e Mok bagiré átor mazé di félon. Amerikane forjoton goríbou, eçé Bangladecór mazé, tóile cúndor gorí bizinis salaibóu. Yián óiye dé Bangladecór ehón bortomane Nobel sulot diya dece dece zaiyóre eibar plan program. Tóile aññí Bangladecór am pablik báiyaindóre ointo cóñço tákite nifón zoruli. Baiththá hotát. Iín honó kessú no háçibou, honó siyasot, honó plan, honó kán lekáleki iín no háçibou. Onorá Bangladecór bukottún Mok hodin kiliyar gorí baijja baijjaiyóre zikká zaibou zoggói duñrai duñrai, hári hári nationality loi féliyóre duñrai dibolla kucíc goró, tóiyore oin nifibóu. Mogoré Bangladecór bukorottún nationality hári loi loiyóre baijjai baijjai zetodin niki duñrai no faró, oin yián zolat táibou onorár decót. Añára Bangladecólla antorik than asé dé tolla, insaniyot asé dé tolla, Bangladec yián añárar musolmani dec dé tolla, añárattún yián engori gola fáçi féla foredde, onoráre sóiyi gán dahái diya foredde. Hotá buzí faijjó né? Tó Bangladecóttu zodi e Mok koum ibáre onorá zodi kiliyar gorí Bangladecóttu duñrai di no faró de zodi óile, onorár oin zolat táibou. Onorá zodi Mogoré zodi sát no dóde zodi óile, Moge honódin Rohingya koum loiyóre 1 gónta dua thiki no faribóu. Ar Bangladecór hókumote ibá ná ehón aiccé dé, yar age accíl dé hókumot yó ódode. E Mok, zedún niki Bangladecór Mok asé, iínoré hátiyar di, yunifom di, zaga diyóre, training diya baiyóre, Rohingya koumoré zulum gora baiye, jenosaid gora baiye. Ek lombor mazé Bangladecór foóila accíl dé hókumot ibá asami Rohingya jenosaidor mazé. Kiyá añára, ó Bangladecór hókumot yián, añárar musolmani hókumot, ehón no buzér deri, foroborti buzíbo falla. En hoiyóre añárattún kessú hoitó mone no hoó, córom lage. Ijjot goráni aiyé. Tóile yíanolla añára kessú no hoiyóre aiccílam. Zodi sóngori hoilé hoppara diya no foribó, Bangladecór bukororé, thennin mar diyóre, hátiyar diyóre, soil bazar diyóre, hána diyóre, Bangladecór focácon zaga diyóre, sefti diyóre, mane, thennin, ful thennin diya baiyóre, Ruáingga koumoré ful goríyoré jinosaid gorái, hodún manúic mari félaiyé, hodún manúic Bangladecór mazé abbar baiddó ói goijjé sára loibolla. Toi yíanolla bóli hoómodde, mor Bangladecór holizar tukura ókkol, am pablik báiyain ókkol, onorá Allar waste e ziyán niki zoledde oin deikkó, zoledde yián oin yiánoré hon kucóle, hon plan loiyóre onorá goríba de, yián onorár bútor, onoráre añáráttun hók ziyán asé, ziyán niki hók deikkí, yiánoré añáráttu tulí dóron, añárár hók onoráre buzái diyí, onorá fúniyoré zodi yián zodi oin zodi cóñço zaide zodi nole, nonifódde zodi óile, Mog koum iínoré zodi nesiniti hári loi loiyóre, baijjai baijjai zodi Arkanottú zodi duñrai nodódde zodi óile, ar Mogoré, Mog uggúa faraile, ziyór zamain nangori ador nogoillé, tóiyoré onorár oin nifíbo, ar noóile nonifíbo. Aró boóut age nifí zaitó goi. Onorá uggúattu, onoráttu monot asé né hozani, monot táibo edinnár hotá. Ruáingga koum loiyóre maramari, militeri yadde Mog bagiye maramari der buli hoóiyoré, hoóiyoré, Mog adde Bormá ókkol, Nega Som ókkol, Bangladecór mazé farail goi de, gola gola dáil goi de. Iínoré ziyór zamain nangori ador goijjíla de, kual éntu furai diyé de. Kual éntu hái felaiyé de. Tóile tarálla honó fasun nolager. Kiyá? Ítarar zuban oinno dhoilla, ítarar Yahudi, étolla buli tarálla fasun nolager. Tarálla duniyaré kúla kúla. Tarálla honó decór mazé fasun nolager. Hotá buzí faijjó né? Tóile añára Ruáingga koum, añára besahára koum. E besahára koumolla ziyót zaiba zo, hámaka fasun laibo. Fura duniyaye zane de Ruáingga koumolla, Ruáingga koumottú honó fasun nai. Honó fasun goríbolla surot nai. Ziyót zaibo, yíanor mazé mori zagói foribó, honómikká lori nofaríbi. Endilla fura duniyaye zane. Tarforó fasun tuwa. Bangladec ekkán baade fottí ek zagar mazé fasun tuwa. Tóile fasun tuwaile Bangladecór mazé fura Ruáingga koumottú salilla gottún fasun nolager. Ruáingga koumolla zan mal Saudi Arobottún loiyóre, Arkani fua óiyoré, Ruáinggar fua óiyoré, Arkanor zobinor maa bóinaindor zulumor bodolalla uggúa lidar uiththé de, íbattú fasun lager. Yían kiyólla? Bangladecór ehón bortomane hókumote Amerikanor plan loiyóre, Amerikanor plan loiyóre ibáre cúndor goríyoré golai raikké. Kiyá? E Ruáingga koumor tonzim ibá, mujahéd ibá dóngco ói zaibálla goi. Yíanor plan loiyóre, ehón Amerikanor plan loi hókumot ibáye endilla gorí rakí diyé. Háire afsus. Íba ekzonolla fasun lager diya. Tóile íba ekzonottú fasun lager de. Ar ekkán kosúri di nofarer de. Ar ekkán kosúri nai de. Allawala maincólla 24 góndhar mazé, 24 góndha Allar loiyóre dildar. Endilla uggúa lidar, endilla uggúa musolmani lidaror mazé íbattún gollot tákibo, gollot íbattún notákibo. Tóile gollot táit fare hontaráttu, íbar sáti mati dui ekzonottún. Gollot asé de deikkó fura duniyaye. Tóile Abu Ammaror nam di, ARSAr nam di, éçe goli. Tóile éçe bútore táki boóut dhoilla bodhoilla gollot ókkol goijjé de yían añára yó deikkí, fura duniyaye deikkí. Mogor ARSAye goijjé de no, Abu Ammare goijjé de no, endilla de tolla, e Abu Ammar sáfottún, Arkan Rohingya Salvation Armyr lidarottún honókkán kosúri Allar torfóttu úñciyari óiyoré kosúri bair no. Tóile ehóno bair no óibo, aiyédde zindigitó bair no óibo. Zodi alim hásorot, koumi hásorot rakíyoré, ene zodi kosúri dile faribá de, anile no faribá. Toi yíanolla hoóidde, mor Ruáingga zati ókkol, mor Ruáingga báiyain ókkol, añára onoráttun, añáráre loiyóre ze plan goijjé, plan ibár mazé añáráttu ki gorá foribó? Añára fottí gór górottún rastat neeli zaga foribó. Hoçé? Arkanor rastar mazé neeli zaga foribó. Tóile Arkanor rastar mazé neeli gilé goi, añára Bangladecór mazé 12-13 lak manúic así dé éçe bútore. Ude 1 lak nojuwanó no tákiyum. 1 lak nojuwanéntun basi basi onorá beggún Arkanor zobinor mazé rasta mazé lami zogói. No laibó hátiyar, no laibó honó kessú. Automatically añára Ruáingga koumoré loi ze plan cúru goijjé, plan yían báñgi zaibói. Honó hálotor mazé plan yían no háçibó. Honó kiyá plan yían no háçai no faribó. Te añáráttu endilla gorón zoruri óiye. Arkanor zobinot ehón ziín niki laci añárár musolmanor fara ókkol asé, íinor mazé kessú malumát loilé dahá za de, eéngorí Mogor zulum hár, eéngorí Mogor ottisar gorér, iín hár, hái baade yó uggúa mujahédor fuain, mujahédor ham gorédde fuain, farat zodi gólile, farar maincé fusár loile, beraite aiccé hoilé to cánti asé. Zodi e mujahédor laine koumolla larái goríbolla aiccé de zodi óile, uldha endilla hoó hoódde yá. Ruáingga, Ruáinggar musolman hoódde ine. Iín gollot musolman né náki sóiyi musolman yían de no zanír. Eén hoó hoódde yá. Keén hoó de? Tuáñra añárár Mogoré keén maribá? Ítararé añáráttu zerfain diya foribó. Muúntu aiyédde thaimot tará militeri óibo, fulic óibo, tará hókumot goríbo, taráre añáráttu zerfain diya foribó, eén hoódde, eén hoór hoódde. Te añárár koume cánti, azadi, iín siné né? Kiyá? Añára kurbani hólar goru boni gíyoi. Kurbani hólar mazé goru loi gilé saiyó na. Éçe uddúa goru íba kér há. Íbaré zorai dibo diyó hoi fare. Íbaré kuçiyóre rañdíyore hái felaibó diyó zane. Tarforó íba kér há, zettún niki foran asé etukkún. Tóile añára Ruáingga koumottúno hodúnottún endilla. Kurbani hólar mazé asé de uddúa, toóu uddúa, gorur akkol yían tái giyé goi. Te aññí acá goríyum, añár báiyain ókkol, bóinain ókkol, añára onorá ze thaimor mazé búl goijjí gorí félaiyí, ehón óile añára búl nogorí, añára sogóróre deikkó de yá. Añáráre jinosaid hontú aiyóre gorí faijjé, hontú góli gorí faijjé de jinosaid. Onorá ekkuare kiliyar gorí malumát buzí faijjó de. Tóile yían buzí faillé añárár plan yían, añáráre ziyán niki plan goríbolla sar, yían saksesful no fán óile añáráttu giyói de thaimor goijjí de gollotín kiliyar gorí dúidai félai di. Ezzonoré ezzone bain thana-thani didde, iín félai diyóre, añáráttu afatote boiyóre disaid gorá foré de, añáráre zulúm hontú aiyóre goijjé de, añáráttu zulúm yíanor bodola honnántu tíyaile añára yíanor muda naçi faijjum de. Yíanor mudattún añára cúru hondila gorí faijjum de. Honnán bon gorá foredde rasta. Añáráttu rasta honnán bon gorá foredde, añára yíanttún buzí faille añáráttu ar kessú gorá no foribó. Tó añára buzí. Añára ehón Bangladecór bordar ziyán asé, yíanottún Mog hodin Bangladecór kúliye zai no faribó, ar Bangladecóttu ikká yó ai no faribó. Mog hodin Bangladecór focácone zodi rasta dilé yó, añára onorá Ruáingga koumor fridom faitar ókkol ek fúça uddúa e Mog koum ínoré Bangladecór kúliye zaito noddó, aito yó noddó. Ziyót faiba, yían mazé koros faiyar diba de, yían mazé mariba de guli. Mok koumoré. Tóile Mok koum iínoré zudi Bangladecór border zudi faraito no di faro de zudi óile, añára onora successful tákiyum. Ar Bangladecór am pablik ókkole añára Rohingya koumor freedom fighter ókkolólla dua goríbo. Ítara éntu baijjaibo, Bangladecór pablike añára onora ziín niki freedom fighter así, iíne añára éntu baijjaiyum. Borderor mazé ítarare hótom gorí fela foribó. Zudi añára faridde zudi óile añára successful, añára no faridde zudi óile añára zaiyum goi tola. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yíanolla beca beci cukuriya. Ar montú noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share.